Ачасем телейлӗ ҫитӗнесси ашшӗ-амӑшӗсен тивӗҫӗ. Ларса тӑма пӗлменскерсене тимлӗх нумай уйӑрмалла. Пӑхса ҫитереймесен инкек пуласси те инҫе мар. Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта 12 ҫулхи хӗрача шар курнӑ. Ленин районӗнчи прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Асӑннӑ инкек тӗп хуламӑрти Иван Яковлев проспектӗнчи саккӑрмӗш ҫурт умӗнчи ача-пӑча лапамӗнче пулса иртнӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче хӗр ача тантӑшсемпе чуччу ҫинче ярӑннӑ. Урамра савӑнӑҫпа ача сасси хуҫаланнӑ. Анчах та чуччуна тытса тӑракан хатӗр ҫиенсе пӗтнипе сӑнчӑр татӑлса каять. Хӗр пӗрчи мелсӗр ӳкнине пула сылтӑм урине хуҫать. Аманнӑ ачан амӑшӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Даша авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ыттисемпе пӗрле парта хушшине ларайман. Нумаях пулмасть ҫеҫ туяпа пӗлӳ ҫуртне кайма пуҫланӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ярӑнмалли хатӗрсем йышӑннӑ йӗркене тивӗҫтерменнине палӑртнӑ. Кунта хӑйӑр та пулман. Ҫавӑнпа хӗрача хытӑ ҫӗр ҫине ӳкнӗ, йывӑр суранланнӑ. Ку лапам Шупашкар хулин пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн шутланать. Ҫак лаптӑкшӑн унти ӗҫченсем яваплӑ. Инкек пулса иртнӗ хыҫҫӑн чуччуна юсама тата унти вырӑна кирлӗ пек йӗркелеме хушнӑ. Каланине пурнӑҫланӑ, анчах ҫителӗклӗ шайра мар. Вот на этой качели крепление сделано э, заводским способом, и оно не стирается. А вот здесь сделано что-то кустарным способом, и здесь перетирается вот этот металл. И снова это может произойти. Снова ребенок может упасть. Следстви малалла пырать. Айӑплисене явап тыттарӗҫ. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.